dari KKN kelompok 12 akan mempresentasikan tentang etika batuk. Jadi etika itu adalah suatu norma atau aturan yang berlaku pada masyarakat. Sedangkan batuk itu adalah suatu mekanisme pertahanan tubuh di saluran pernafasan dan merupakan gejala suatu penyakit atau reaksi tubuh terhadap iritasi di tenggorokan karena adanya lendir, makanan, debu, asap, dan sebagainya. Jadi, etika batuk itu adalah suatu cara penting untuk mengendalikan penyebaran infeksi di sumbernya. Tujuan dari etika batuk ini ialah agar tidak menularkan virus, kuman, bakteri kepada orang sekitar, sehingga dapat mencegah terjadinya penyebaran mikroorganisme patogen di udara dan lingkungan sekitarnya. Jadi, etika batuk yang baik dan benar itu yang pertama menggunakan masker. Kedua, tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. Kemudian, tutup mulut dan hidung dengan tisu. Jangan lupa membuangnya di tempat sampah. Lalu, cucilah tangan dengan menggunakan sabun dan air mengalir. Untuk lebih jelasnya lagi, akan ada video yang akan menjelaskan etika batuk yang baik dan benar. Oke, selanjutnya. Anda sedang batuk atau bersin? Tahukah Anda bahwa saat ini Anda berpotensi menyebarkan ribuan hingga jutaan kuman ke udara? Anda dapat mencegahnya dengan mengikuti etika batuk yang benar berikut ini. Saat Anda batuk atau bersin, selalu gunakan tisu atau sapu tangan untuk menutup mulut dan hidung. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, gunakan lengan bagian dalam, bukan telapak tangan. Gunakan masker yang menutup hidung dan mulut selama Anda batuk dan bersin. Buanglah tisu setelah digunakan ke dalam tempat sampah. Cuci tangan Anda segera dengan air mengalir dan sabun atau bersihkan dengan alkohol hand rub. Jangan membuang ludah atau dahak di sembarang tempat. Dengan menjalankan etika batuk ini, maka kamu ikut membantu untuk mengendalikan infeksi di sekitar kita. Kami dari kelompok 12 KKN IIK Bakti Wiata Kediri mengucapkan terima kasih.